Para que conste, en la habitación del hotel seguía las instrucciones de Stoddard. Ya, claro. Nada de excusas, detective. No es una excusa, solo contexto. Entonces, ¿qué pasa con Tyson Lashford? Su coca es para los ricos e incautos. Los tíos que arrestaste, Tyson juega en otra liga. Pero a veces les pasa regalitos a sus antiguos colegas del barrio. Pues vamos a buscar uno. Me has leído la mente, detective. Así que, ten cuidado esta noche. Esta guerra de drogas no es una broma. No hace falta que me lo digas. En los 6 últimos meses he perdido a 2 amigos. Eran agentes de uniforme. Sí, ya me he enterado. Lo siento. Yo también. Miami se ha ido a la mierda. Eso es lo que hacemos, ¿no? Recoger la mierda. Justo como decías, Stoddard. ¿El qué? Que te encantaba ser policía. Agente, agente. Lleva el Dios, parabrisas el tipo sucio, este. deje que lo limpie. Deja tranquilo el parabrisas. Vale, vale. Easy. Detective, deme solo $5. Vale, ya. Es que soy todo un emprendedor. Lo siento, tío. Cuando estoy de servicio, no. Vale, muy bien. Bueno, agente, ocúpese del barrio. Tenga cuidado, ¿vale? ¡Capullo! Sabes, el barrio en el que crecí no está muy lejos. ¿En serio? ¿Sí que te montaste en el dólar? Déjame adivinar. Eres de South Beach. No, para nada. Soy de Los Ángeles, de Orange County. ¿Y tú qué? ¿Te caíste del dólar? Sí, algo así. ¿Qué es esto? Será un registro de drogas. No consiento ningún registro. Tengo una causa probable, capullo. No necesito consentimiento. Goodman, ¿a quién tienes ahí? A nuestro amigo Hacks. Tenía el maletero hasta arriba de la mierda esa de Hot Shot. Hacks, ¿dónde está tu colega Tap? Y yo qué sé dónde está Tap. ¿Estáis buscando a Tap? Sí. ¿Lo has visto? No, pero vi a su colega Briggs con la gente de Tap en la 12. Genial, Goodman. Muchas gracias. Bien hecho, detective. ¡Maldita sea! ¡Abre! ¡Esta es mi casa! ¡No puedo impedir que me envíe mensajes! Así que te criaste aquí, pero no naciste en Miami, ¿no? No, en La Habana. ¿En serio? ¿Cómo saliste de allí? Tienen bombas Con mi de madre. humo, joder, Es una oye. mujer de armas, Tomar. ¿Y tu padre? Ni idea. Llevo unos 20 años sin verle. Intentábamos alejarnos de él a toda hostia. ¿Sigue en Cuba? Puestos a adivinar, diría que está muerto. No es que me importe. Parece todo un caballero. Lo que era todo un... Sí, me denegaron la orden de alejamiento. Porque no sabía lo de la notificación. Lo que digo es que ¿cómo coño voy a saber lo de la notificación si no sé dónde vive el gilipollas? ¡Joder! Me cago en... Despacio. Vale. ¿Todo bien, señora? La tapa no encaja, coño. Buena suerte, señora. ¡Cago en todo! ¿Quieres que pida refuerzos, Mendoza? Sí, seguro que Central envía uno SWAT.